Buat abang ojol semuanya, jangan lupa makan ya. Walaupun rame orderan, sesekali sempetin lah isi perut, oke? Memang asik sih ya bawa motor cuaca pas adem, gak berasa lapar deh. Tapi inget, sakitnya bisa-bisa entar tuh bang. Pas dah kecapean baru udah berasa. Biar gak gampang sakit minimal perut diisi lah. Buat tenaga bang, biar jos terus. Ketika saya waktu itu muter-muter cari orderan, belum dapat orderan, ketemulah tukang bakso cilok. Nah kebetulan saya juga sedikit lapar. Bang, satu. Wah lumayan dah, walau cuma nemu tukang cilok, buat ganjel-ganjel perut cukup lah ya. Sambil nunggu orderan berikutnya. Eits, jangan lupa bang, sesekali cek aplikasi tuh, jangan sampai kelewat orderan masuk. Hehe. Gak lama kemudian, dapat itu orderan saya. Wah, alhamdulillah masuk. Loh, kok malah jadi keselak itu? Slow bang, santuy. Nggak taunya si Cas itu dia mintanya cepet dan buru-buru untuk menjemputan. Dengan kondisi saya sambil ngunyah makanan, saya keselak gitu. Waduh, kasihan juga tuh si abang. Belum beres tuh cilok dikunyah, dah dapat orderan. Diburu-buru lagi sama customernya. Sabar ya bang. Ntar dulu, ini orangnya minta buru-buru lagi. Batuk-batuknya keterusan gitu. Minum dulu lah bang. Gak enak kan kerja sambil batuk-batuk gitu. Apalagi gegara keselak. Tapi ngomongin buru-buru nih. Cilok udah dibayar belum bang? Hehehe. Aduh, lama banget sih si abang. Iya saya bang. Oh iya. Memang kondisi saya memang lagi posisi batuk. Nah si CS dengan ekspresi mukanya yang waduh, ini nggak enak amat ini mukanya ke saya. Abang sakit ya? Widih, cie, Simba perhatian bener dah sama bang ojol yang satu ini. Jangan GR bang, hai. Sudah mbak? Udah bang. Ngomong-ngomong nih, Bawati apa ya? Pasang muka bete gitu selama perjalanan. Belum gajian apa? Atau jangan-jangan belum bayar cicilan? Hai, senasib dah kalau itu. Haha. Sepanjang jalan memang saya sambil batuk-batuk karena kondisi saya keselak dan kagak minum air. Tiba-tiba si CS minta berhenti. Bang, berhenti bang, berhenti bang. Yalah, belum sampai tujuan. Si Mbak kok minta berhenti dadakan? Wadidaw, si abang kena cascus semprot-semprot. Kenapa mbak? Abang corona ya? Kagak. Batuk-batuk mulu. Saya kuat karena virus mbak. Tadi saya habis makan bakso, keselak. Pas mbak minta telepon kita buru-buru. Masa sih mas? Iya mbak. Mbak takut sama virus tapi kagak mau pakai masker. Oh iya lupa, sebentar ya mas. Iya mbak. Ternyata customernya salah paham guys. Disangka batuk-batuknya karena virus. Yalah, padahal keselak cilok yang plus-plus sambal pedas itu. Hahaha, kena prank nih si Mbak CS-nya. Tapi, gelagat si Mbak CS kok nggak percaya gitu, say. Sepanjang jalan pundak si abang disemprot-semprot melulu. Waspada sih boleh banget mbaknya, tapi nggak usah berlebihan kayak gitu juga, keles. Kalau emang ketakutan kena virus, ya mending stay at home alias di rumah aja. Nggak usah kemana-mana. Betul nggak pemirsa? Hehehe.
ketika pas nyampe, sampai tujuannya dia nih, pokoknya nggak enak banget itu ekspresi mukanya. Bang, udah bang, udah. Oh, sini ya. Karena dia ngasih helm sama saya buru-buru, sama ngasih uangnya, uang ongkosnya, terus dia langsung kabur. Tapi kok lama-lama kok merasa kok punggung saya kok basah ya? Pas saya nengok ke kanan, ke kiri jaket saya, loh ini basah. Wah ini bener-bener ini. Gak apa-apa bang, hitung-hitung abang juga terjaga dari virus panjang jalan ya. Kan disemprot-semprot terus tuh pakai disinfektan.